Phrungkaham jotono khaklayo jotobo gam tongplayo na hanai tamani gam tongyong naiba kaitorjo tonono gam khlai tono teyang tini nongno sanam sungahlai tini oha Easter Sunday bini bai kaito salthamni salo bo thangai basa phimani sal tini jotobo church no thadi teyang to thangnai ang thanani baoi mai muibo songoi tongo tabok ani mai muibo already munoi tongo yang naidi ang tabok mai mui songoi tongo konaidi mai mui songoi songplaioi ang o yang sakatia tete tangtia thangnai tete tangtia thangnai phaioi tei kuluoi ang chini church nogo thangnai tei thangpru chini church nogrok barai chini church nok thapuru lam barai bosokjar chini church nokni bomong tama ang bitirong nongno sai ronai tei nok ani video no soya sak nok nai tongdi tei ano ani e video no jodi sajagai tonghlai nok please ani channel no subscribe khlai rodi tei like rodi share khlai di tei comment khlai sadi norok nai tongdi soya sak ani video no tabok thain tongo ani tete tangi nowo ba pre lam salte yo lam salte mani sikul krai thain tongo yang tete tangi no phaijak tabok dodok stang mai sai tong ha bongni bike katal phunungnai bawka bike katal thelajak jok motete ni basai ra mo bike katal naidi bike katal thelajak pho ơi ta halai namai salai tong bo là siêu mai sợi tông này lại ơi tao tao mà tao video khai đấy na anh video nó cái sao mà lại đi khai nó khai ta bông nó sai đi mà để bọn họ có đầu bia khai sai tông hả maintain tuy đâu bụng lục lại hả ang tabo girja thang này sini nok ketharo ang thanai kaitono lopnani baoi ang tabo duar khanai nai tongli nok ani ang girja thapo nu kai tongnai ang tabo nongni okhra okhai phaioi ani phagni no phaijak boboti kuloi jualai tongo bowai bhat thanai ang girja ke hano phagman ya omoni phagman halai bone ke ha mano bowai bahano ang thanai botabok jualai tongo thapubo sing thapubo lam himpubo phunui tongano sini church nok sogyasak nai tongdi ani video no thain tongo ni yani phak sadi nung da sai ma hasu sanai hindi tai no ha girja sing tabok thain tongo nai di bira robar khlom hing ongoi tei ugai ra kai bo la de hing kai ni nung chuk na bo suplai bo chúng ta bảo thành công á thamani para tini usan jisab yom se manisa istani sura sungai thamani para tini usan jisab yom se manisa Kajak po balak lang kami. Jangan benar
来播你らさってくのおいしい。 Taman bu, taman lah taman. Apa? Mana? Taya taya tasur taya Paya paya Soita taya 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 tasur taya Paya paya Soita taya Istan di sura Sangai khatung mani bara Tini ne yusan Jisu pinyo mesin manisan Karena itu. Sama, no kanya na sa tikli hai. Na sama ko siya zong